khile abana ba tale mantsa ba tlotsebe semrama tlotsebe semrama hedi ke tlotsebe semrana mota hela nto ka lona ba dingwana hela nto ka lesiye mohlomo haibele ya bona batho ba di bane se ba o se gata ma ba di mata ole ba o di modeta haibele ya mona o se gata haibele ya mona o se gata ole ba o haibele ya bona batho ba di bane se ba o se gata full together ma parangwe khile ba re msuwa thunyanda ta msuwa ya maru khile lo yo bos kwangela marana ore khile mrana bana ba jana dimu le bana ek bana ba jana baba holo ba ipheto zimadimu khawla ya batho ba eso tsatsing lena la mashome a mararo a motsomo kgoding ena ya Tshitwe le monsana sa 2024 re mona motseng wa Morena Kakudi khutlonang sa Hobeng re kopane mona Ntate Lerata Theko Kakudi e mora wa bobedi wa Ntate Tolo ya squata sa Tolo ya moholo Tolo eno ke mogaba wa Morena Kakudi ya moholo ke mona me re kopane teng ka sebetsi wa kgodiso ya bana mme bana ba hodiswe ke bontate ba hodiswe sehlokwa ka kgwetsa ya mona tlokweng ya ho isa bana naheng ka mantswe a tlwelileng ya lebollo wele tsatsing lena le hodimogelo go lona ke tsatsi le khukang le bona naheng ba boe tsatsing lena ke ba boya se le bahlankana e tla ba makolane le ka lena le nga ba bitsa bana setjhaba se matetse morena ke mashome a supileng a metso e tsheletseng mme re kopa pula e re nele re hlonolofaletse bana ba hole ba ile naheng ba phela ba khutle ba phela e le banna ba hlompha ba itsebe ba tsebe batswadi ba tsebe setjhaba e be setjhaba se tsitsitseng sa ka motso khotso pula digonyela ke leboha o besa mollo ha o tuka o teletsena ana ja o teletsa mollo ifaye ja o besa mollo ha o tuka nna ke le makeletso motete mona ke mosuwa moholo ho basuwe ba bontate ke ne ke kutse re ke tlo phela ba shemane ntho e ke qadile qalong jwale mona ha Ntate Lerata o hodisa ngwana hae jwale ba tlokwa re ya leboa halile la ba la khutla Ntate Modimantsa le bolukile ra leboa ba tlokwa wona ke moyetlo ke mo ngwane le mong a motona a fetang teng ba ilo hodiswa ke bontate thabeng ba tlokwa re ya leboa le dile le etsa ka mokgwa o le dile le hodisa bana ba rune ba tlokwa ra le leboa ba tlokwa hobane le bona ba felletse le khutla le bona ba ntse ba felletse ba tlokwa re ya leboa haholo re leboa re sa iketsisi re leboa ka maleme a sekete ra le leboa ba tlokwa ra le leboa bontate hobane moetlo ona ko a lone re leboa lone haholo bontate hobane kantle ho lona ha re letho ra le leboa bontate ho ya hodisa bana ba rune ra leboa pero ya ka ya mamo ya mkuka ya ya kutonzale ga mamo bomo ke sena sa po magato re mona e tshwana diko sa ba di mpe khile ba re nna re sa motlamrana le topa khile hlola ke nna na marama twa ba to di phute ba sa ke phute dikobo ke re di ntse se ka zampola ona le hlola le mposa ke haile ka khile ke haile ho be nta ba patswa are tifai matsoku mata khube di sekolo le poko ba palla masola khile ba re ma ba mona ma ba nyana ke fumane borangwana ba ba khomza le tso pa ka kana ra bona ka bo ba sethunya khile ka bo ba thunya sa re ba ne tsibila tere ke thunya ba tebi ba fena me khile ba fena me le watlanyana tsa ba ke khafu morapalela ba le fumo ga khotsi di full tloketse ba spirit di full tloketse ma parangwe khile ba re msuwa thunya ndata msuwa ya maru khile lo yo ba skwanyela marana ore khile morena bana ba jana le dimu le bana ek bana ba jana ba holo ba ipheto zimadimu khawla ya Bye.
tseleng seketse dikanne ka sona le ba sia le makgatelo le ditšhogo tse ntse ke khutlang ka tsona ke ba mogana a njagileng gore bana bona ba batho ba khutle ba le ka mokgwao ga o na lesaba mona ga o na letho baneng bala ba mona ke le ba diboko tseno ka gopela tsena tsa ntshireletsa bothateng mono bosoleng bana bana re tla etsa jalo mpa ke ba tlo senya mantswe a marena ka sa buile haholo boga bana ga leboa haholo bontatetlhe bitso la ntate lerata bana ba lone ba orisitse ngwanena o ese mollo bontate bohle bana ba tlile o tla etsa mosebetsi ola ba tletse mona lekgotla lena ge leboile haholo hle batswadi ba ka ho hodisa bana le bomme ba tswetseng bana ge leboile haholo batswadi ba rona gore ba lumele bana ba lone bontate ba malapa gore bana ba lone ba tle kwang lape bo tlo rusa ngwanena o ese mollo ka mantswe ano bana beso ka bontate le bomme ke ga ebe kgotso ebe pula ha re mamele gona ntate dikapu le ntate se latelana ba tla ba re tshwaretse mara mnato wa go tla ukwa hantle mokiti wa dithoko o sane re tla ukwa hantle ya o sane na dithoko tsa mannete na direng ka jalo ntse ba re la thusa fela gore tsamaya mo monya menwana ba ebe pula ke a leboa mare ke re go bona ke henyetso ka thata bitsong la togo ke tshwana ke khwefetswa lo ya mota bosiwa ke go netse ke ga ke lo ga sa go fetse ba lwana ba go nna ke rwale ke khole leta ba dimaka go tshwa imigite le go twentso bunyanya ka thogo go le metlo funyetse bonyofu mota ga le tsika ga le siwana khanyapa ya go fofoga le kala matlaka ga le ya tseba go tabanya batho go le ka bantsa mpela ya le Zimbabwe ya kuka ya bana ntwa ka
Sebisa mano fanele. Mfana na bina. Angata la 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 la
taka bote ke tswana dela yo te rebele banna che rebele ya di kale ke